Bapak Lurah beserta jajarannya, semua jamaah kaum muslimin muslimat Masjid Nurul Iman, Darul Iman, Kelayu Jorong, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini mau ite bareng-bareng hadir dalam acara peringatan Isra Mi'raj sosok agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi hadir te leq sopoq majlis, kalau dalam bahasa Imam Ibnul Hajj dalam kitab beliau Al-Madkhal, maka nelueq-lueq isiq teniatan, niat siq bagus-bagus amun tehadir leq sopoq majlis. Pelungguh hadir majlis taklim, niatin siq bagus-bagus. Apa niatte? Iktikaf. Niatte apa? Silaturrahim. Niatte ngumbe? Niatte ngaji. Nah, ngumbe amun niat telu berkat? Kanggo endah. Laguq berkat doang mauq te mun ngono jaqna. Pahale ndeq mauq. Laguq mun teniatang karena Allah Ta'ala, pahala mauq, berkat insyaallah mauq. Bahkan kupi, noh, baru datang, alhamdulillah. Kapan itu kalau diniatkan karena Allah? Nah, jadi keren carane leq te semel ngantok-ngantok. Kenapa? Wah mangan bekelor ngupi malik. Ampun dengan ngantok jeh keterlaluan sino. Nah, maka mudah-mudahan Bapak Ibu, apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu tiang, di antara tanda-tanda ite cinta tipaq Baginda Rasul, lueq-lueq dakuan te baca salawat sini. Lueq baca salawat. Bahkan menurut penelitian Bapak Ibu tiang, araq batur tiang, beliau sino dokter hewan. Dokter hewan no, masya Allah, ketuan tiang ngumbe pun tegen, apa arane, ngadok buat sempi sini agak bagus. Di antarane sebutanne beng sempi sino refreshing. Ngumbe carante? Setelang ye Quran, setelang ye salawat. Ino dakuan minaqne fresh otak sempi sino. Mun sempi doang tebacaang salawat demen ye, apalagi ite. Ah, apalagi ite. Laguq ite kadang demenan tecilokaq. Nih, kepire kali pelungguh salawat, Bapak-bapak? Nah, mun cilokaq aja kadang lah, tetep. Nah, artinya apa, Bapak Ibu tiang? Tuh, ternyata salawat itu, masya Allah, luar biasa. Mohon maaf, nah, sempi doang, ini ya seger, ini ya bagus, ini ya luar biasa. Jadi, nah, dengerin salawat, apalagi sosok kita manusia. Maka mudah-mudahan Bapak Ibu, kita semua yang hadir, yang berniat hadir, ada uzur, mendengarkan di rumah, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan selaku anta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah pengajian Isra Mi'raj, Masjid Darul Iman Kelayu Jorong, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Selapuq tenenau bahwa perjalanan Isra Mi'raj Baginda Nabi no perjalanan siq luar biasa hebatne. Perjalanan siq ndeqne masuk akal. Karena akal kekecilan, ndeqne bau dakuan nerimaq ie, terutama leq zaman no, mun engke jaq bisa jadi. Nah, leq zaman sino ndeqne nerimaq akal. Yang pokokne tegekne uleq Baginda Rasul Isra Mi'raj sino, dikasih tahu orang-orang Quraisy itu. Beh, anak uwah kula. lalo tipaq Masjidil Aqsa tadi malam. Apa bahasa, apa makna dengan Quraisy menjawab, "Aduh, ye jogang Muhammad ini," kata. Umbeqna pun paran jogang dengan lekat lengan Mekah tipaq Palestina leq zaman no kurang lebih 3 bulan baruq ne sampe, Bapak Ibu. Mun ie Baginda Rasul jaq le kan araq sepertelu malam. Siniq lagi paran jogang. Setelah sino tengkeleq Abu Bakar, "Bakar, nih, badaq side nah no, sahabat epis siaran Muhammad pajogang. Kumbeqna, paranne diriqne tipaq Masjidil Haram, dengan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa. Pira?" Oh, dakwaan malam. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? "Seandaina na lebih aneh na ceritaang siq Baginda Rasul sahabatku siaran Muhammad, ku mercaya ie doang, apalagi sekedar lekaq tipaq Masjidil Aqsa." Apa kata dengan Quraisy? "Lah, lebih jogang Abu Bakar ini." Paranne Abu Bakar lebih jogang. Artinya apa? Ujian keimanan yang sangat luar biasa pada saat itu. Nah, pada saat ujian yang sangat luar biasa. Nah, maka oleh karena itu, Bapak Ibu tiang, ini kejadian Isra Mi'raj, kejadian yang sangat luar biasa. Bahkan saking keren hebatnya diabadikan dalam Al-Quran. Tadi dibacakan oleh sahabat tiang, beliau betul tiang mulai mahal. Jadi Surah Al-Isra juz 15 ini diabadikan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Saking mulia, saking agungnya siaran apa? Isra Mi'raj itu. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tetapi kemudian, tine naraq salaq tepada koreksi. Apa tekoreksi? Kira-kira wah pire taun, pire kali tengadaan Isra Mi'raj? Kira-kira araq ndeq tambahan-tambahanne agan tejari lebih bagus kira-kira? Nah, kenapa kita sampaikan ini, Bapak Ibu? Kan kita tahu, Baginda Rasul sebelum Isra Mi'raj diuji oleh Allah Ta'ala. Ujine Baginda Nabi. Ujine siq sebiniqan beliau ninggal dunia, wafat, paman beliau wafat, pergi ke Taif, tepelewas dengan Taif, diuji Baginda Rasul. Nah, tahan uji Baginda Rasul. Maka koreksian kita akan terjadi lebih bagus. Nah, karena tema akan terjadi lebih bagus. Kira-kira kita ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngumbe kira-kira kunta? Kadang dengan baruq sakit-sakit otak, lah, ngumbe. Baruq sakit-sakit gigi, kadang bebeaq bejoraq leq luar, song ie kedaq leq dalem. Sakit gigi, kan? Nah, artinya Bapak Ibu tiang, kita pelajari sedikit-dikit agar te semakin te Isra Mi'raj semakin te hebat. Semakin te Isra Mi'raj agar te semakin bagus, semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mana pelajaran si pertama? Satu, kan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tegehna lalo tipaq Taif. Tipaq Taif lalo bedakwah. Tegehna sampe Taif tepelewas siq bebeaq-beaq Taif sino. Setelah itu bakat Baginda Rasul. Terluka kaki Baginda Rasul. Ketika itu, malaikat penjaga gunung saq araq leq Taif sino ndeqne rela gitaq Baginda Rasul bakatne. Apa bahasane? "Eh, Baginda Rasul, seandaine setetes darah pelungguh jatuh dakuan ke tanah, saya akan ratakan kota Taif ini." Ku ngeratayang ie kota Taif sini, buiq mate dengan Taif sini siq ku ngena malaikat sino. Kenapa ndeqne mele Baginda Rasul dihina, dicaci maki, bahkan disakiti ama noh dengan Taif. Tapi lihat bagaimana akhlaknya Baginda Rasul. Mun basen tiang ndeqne toroqang ngelek dokoqan daraq sino tipaq tanaq. Laguqan osiq nie. Hapus no tadi, hapus. Agan ngumbe pun hapus ya. Agan dendeq ne teazab dengan Taif pada saat itu. Nah, coba amun tiang kan lalo bedakwah, ampun pelewas tiang siq jamaah, wah, ku ketu sererang. Ndeq ku mele ketu malik. Nah, tapi kalau baginda Rasul, masya Allah, bukan sekedar itu, tetapi apa, Bapak Ibu? Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku. Mereka begini karena mereka tidak tahu. Bahkan araq doana sering baginda Rasul, apa bahasa beliau? Ah, ya Allah, kata baginda Nabi, mudah-mudahan lengan kota Taif ni naq araq dengan-dengan si beriman nanti di hari-hari berikut-berikutnya. Benar, berkat doa itu, Bapak Ibu tiang, ternyata kota Taif no kota si paling subur leq Mekah. Dingin itu. Jadi mun di kota Taif no araq ijo-ijone dait. Tono mun temita apa buah-buahan, ya tono si paling-paling manis. Pelajaran pertama nah dan terlebih bagus, Bapak Ibu tiang, apa? Mun araq dengan zalimin nyakitin ita, mana-mana ndeq tebalesnya. Kalaupun pengen membalasnya, balas dengan ucapan yang lebih bagus. Balas dengan si lebih bagus. Ndeq tebau ngembengnya kepeng misalnya, mana-mana doayan ya. Kadang ite beda, kadang kan. Sana tau tu dengan wah nyakitin ite. Ndait je musibah apa kata jereh tinggi na upaq tinggi. Ite no manusia. Kalau baginda Rasul nggak begitu, Bapak Ibu. Yang jelek dibalas dengan kebaikan. Kenapa? Begitu beliau ngajar ita agar ita semakin bagus, semakin baik di masa mendatangnya. Nah, sehingga Bapak Ibu tiang memang susah sini, susah. Susah banget sini. Laguq adeng-adeng. Nah, karena ya susah, butuh ita parana, butuh latihan riyadhah. Yang boleh sopoq riwayat, salah satu pegoyan si mudah namang dengan tama surga. Apa sino? An tu'ti man haramak wa ta'fu amman zalamak. Oh, telu lueq nah. Nah, jadi apa ngana? Pegoyan si luar biasa sino di antarana apa? Ngebeng dengan si ndeq noah ngebeng ita. Mun araq dengan ngebeng ita, kok tebeng ya. Ino kan biasa. Laguq si heran, si keren, hebat, luar biasa no, dengan no ndeq noah ngebeng ita, benci ita, laguq beng te. Ino santer isina hebat, luar biasa. Laguq bega-bega sesekap nah. Nah, tetapi apa? Kita pengen baik. Contoh sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini yang pertama. Kedua, Bapak Ibu, agan terjadi lebih bagus. Apa sino? Baginda Rasul ketika sebelum Isra Mi'raj, baginda Nabi dibelah dada beliau. Untuk ngapain? Bukan untuk membersihkan kotoran hati baginda Nabi, ndeq. Karena hati baginda Rasul itu udah suci, udah bersih. Tetapi untuk ngapain? Memberikan sinar-sinar nur, nur cahaya Allah dalam hati diri baginda Rasul. Wah, bersih hati baginda Rasul. Malik tayana bersih, tebeng sinar. Ini luar biasa. Ini pelajaran apa, Bapak Ibu tiang? Amun temele jari lebih bagus endah di antarana ita sebagai umat baginda Rasul, ndeq lupa periri atente bareng-bareng. Periki atente dah bagus-bagus. Kadang araq dengan baturne beli kelambi baru, tungtung ie sakit otak leq bale. Mun araq dengan beli kelambi baru, beli mobil baru, beli apa, nasi baru, temilu syukur. Alhamdulillah, mauq semeton jari ente beli. Mudahan ite ndaq temauq jamaq milu. Nah, ya kata. Mun ite je kadang beda. Nah, kenapa? Hati ini, Bapak Ibu, bahkan menurut dokter-dokter no, ternyata sakit zahir nih. Memang di antara penyebabnya adalah makanan si paling banyak. Laguq araq endah penyebab si heboh, si beda. Apa sino? Dengan biasana sakit zahirna sino, penyebabnya di antarana, oh, di dalam atena kadang araq benih-benih kesombonganna, araq kadang dengkina, araq kadang irina, macam leq dalam atena. Ya minaq dengan sino sakit kadang. Yang poleh sopoq waktu Imam Hasan Al-Basri jalan. Ketika jalan di suatu tempat, araq depan waktu sino, ya, pasar. Pasar ne, Bapak Ibu, Imam Hasan Al-Basri tidak pernah lewat di pasar tersebut. Ndeq ne wah langan to Imam Hasan Al-Basri, tumben langan itu. Ternyata ketika tumben jalan di sana, ternyata dilihat ada orang, mohon maaf, ndeq ne gitaq. Ime ndeq ne bedoe. Nae bedoe ya. Lewan mata ndeq ne begitaq. Mun base kasat matan to jene ruan tanan de hasil rugi dengan sini. Kenapa rugi banget? Lah, be ndeq ne bedeang mata. Ndeq ne bedeang ime apa? Lewat Imam Hasan Al-Basri. Ketika lewat, tersentak dalam hati Imam Hasan Al-Basri. Apa bahasa Imam Hasan Al-Basri? Lah, sang rugina dengan sini. Dalam hati ini sini. Ndeq ne sebut ya. Orang ini ndeq ne taoq si Imam Hasan Al-Basri. Tetapi tiba-tiba dengan ne dakuan takon, "Wahai Tuan Imam Hasan Al-Basri," taget ya. Apa tagetangna? Kan taoqne be aranku, padahal ndeq kuah lewat di tempat sini. Iya ndak ndeq ne gitaq aku endah. Apa kata orang tersebut yang ndak ngelihat ndeq ne bedoe ime sih? Apa bahasana? "Wahai Imam Hasan Al-Basri, dakaq ndeq ku begitaq, dakaq ndeq ku bedeaq ime, tetapi Allah masih kasih saya hati untuk ingat zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino si minaq aku syukur," kata dengan sini. Lah, langsung taget dakuan Imam Hasan Al-Basri. Kenapa? Orang yang seperti itu aja pandai ya, hebat dia jaga hatinya, luar biasa. Nah, maka Bapak Ibu tiang, hati ini perlu terjaga bareng-bareng. Kenapa? Aran jaq na atene, Bapak Ibu, mun penyakit zahir, misal araq dengan baraq, nauzubillah min dzalik, araq dengan bakat parah, bakatnya lukanya parah, sampai mungkin ninggal dunia. Nanti kalau udah ninggal dunia, dibangkitkan dalam keadaan normal, sempurna, insya Allah di akhirat. Laguq amun penyakit ate, Bapak Ibu, hati-hati. Kenapa? La yadkhulul jannata. Ndeq ne gen tame surga sai dengan si dalam atene araq penyakit sombong, dakaq mithqala dzarrah. Dakaq araq sekediq, mun araq kesombongan, ndeq ne gen tame surga. Apa sombong no? Penyakit ate. Laguq ndeq tebau bocah-bocah maran batur sombong ape, ndeq ne bau. Kenapa? Penyakit ate, ate sene ndeq tegitaq ya. Cuman dia punya ciri-ciri. Nah, mbe sigirang minaq dengan sombong? Kata para ulama ada empat sigirang minaq dengan sombong. Si pertama, ziyadatul mal. Mun araq dengan bertambah hartene, sugih luar biasa. Nah, mun ndeq ne bau sine jauqne biasene sombong. Araq dengan sugih si sombong? Araq, lueq ngene. Sai ketua geng sino? Korun aranne. Korun sino top di Mesir top. Araq dengan si kedua, ziyadatul jah. Sigirang dengan minaq dengan sombong sino biasene apa? Pangketne taek. Rubin amaq kangkung, terus amaq antap lo, amaq bos jadi terus. Wah, hati-hati. Araq kira-kira dengan raja atau pejabat si sombong? Araq. Sai ketua geng sino? Fir'aun araq. Fir'aun no, ketua geng no. Kemudian ziyadatul ibadah, ziyadatul amal. Si minaq dengan girang sombong berikutnya apa? Dengan si girang, si pecu, si ngidap diri. Nah, maka hati-hati juga dengan si pecu beribadah anak masjid, dengan si pecu gawe pegawaian bagus, si pecu bersedekah. Hati-hati anda, tetap terjaga atenta. Kadang araq dengan papaqne besedekah anak masjid. Alhamdulillah. Biasane sebut narane si pengurus masjid. Amaq ni 100 ribu. Le, juluk di tengah. Papaqne sebut arane apa kakne? Wah, ku nyumbang mana? Dia sebut aranku pengurus ini. Nenek. Oh, berarti masih ruan tadaq. Jadi, apa sebut aran si pengurus masjid, ya pembadaq sino bahwa amal kita sampai ke pengurus masjid. Seandainya ndeq sebut, ya udah, ndeq ngumbe-ngumbe, Allah Ta'ala wah nawang kita. Nah, iya sigirang biasana minaq dengan sombong sino. No bertambah pangkatna, bertambah hartana, bertambah jabatanna, bertambah badaqna. Nah, berikutnya ziyadatul ilmi. Bertambah ilmu endah. Hati-hati minaq dengan sombong endah. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ne sombong-sombong dan penyakit-penyakit si lain sino bersiang na bagus. Kenapa? Agan terlebih bagus di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak apa kan ita ni Bapak Ibu tiang, ita kelapuan te ne. Nah, kan ita tahu ngumbe kena penyakit aten te, ita ndak tahu. Nah, makanya baginda Rasulullah dalam suatu riwayat, "Innal quluba latasda'u kama yasda'ul hadid." Sahabat, hati itu bisa berkarat, maraq angkun berkaratna besi. Siaran besi, pelungguh bedeang parang, pelungguh bedeang baruq ne jari ngasak dan lain sebagainya. Laguq amun didiamkan tetuluk-tuluk leq bale, bah 2 tahun karatan wah ya, insyaallah. Ndeq tekadu ya. Ha, sahabat nanya, "Wa ma jila'uha ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, kalau hati ini berkarat, apa tekadu gen ngobatinnya? Nah, kan amun kelambin te kotor, udah beliang deterjen, pupuk ya bersih ya. Amun awak te dekil, mandi so. Laguq amun aten te kotor, tao pelungguh mandi aten pelungguh? Bukan itu tao. Kata baginda Rasul, "Wa ma jila'uha ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, apa yang menjadi pelicin, pelembut, pewarna, pewangi, dan pengkilat hati itu ya Rasulullah? Kata baginda Rasul, dua. Tilawatul Quran wa dzikrul maut. Si pertama, si jari obat hati, kata baginda Rasul dalam riwayat ini, demen-demen isiq tembaca Quran. Baca Quran, Bapak Ibu. Nah, Bapak-bapak, pire kali pelungguh baca Quran bilang jelo? Hah? Sering mana? Kenapa? Dalam sholat. Lain sino. Dalam sholat selapuq dengan semua baca Fatihah. Ya kan? Paling tenggakna ayat inna a'taina kulhu doang. Nih. Atau kul ya kanca kulhu doang. Artinya, oh, Bapak Ibu, teknik Quran ni, Masya Allah, luar biasa. Sehingga disebutkan dalam riwayat, araq beberapa perkataan ungkapan. Faham ndeq tefaham, mauq ite pahala. Be di antarana dengan sigirang baca Quran. Tefaham ndeq tefaham bacaan Quran no, Bapak Ibu, lah tetap temu pahala. Siaran Quran no dengan si bebaca mauq pahala. Dengan si dengerang mauq pahala. Dengan si demen bacaan Quran mauq ie pahala. No hebatna Quran sino, Bapak Ibu tiang. Quran sino, Masya Allah, luar biasa. Obat dari semua macam penyakit. Obat apapun araq dalam Quran. Laguq kadang ndeq teman dait ya. Teman dait ya. Makanya Bapak Ibu tiang, ka tegita pire kali sejelo tebaca Quran. Apalagi nengkene rapet bulan suci Ramadan. Ramadan itu di antara namanya Syahrul Quran, bulan Quran. Kenapa? Ya toq tebaca Quran. Amun leq Mesir, Bapak Ibu, ndeq naraq sedangan tadarusan leq Mesir, ndaraq. Cuman leq to leq Mesir no, mbe-mbe tipaq ta dengan baca Quran lonto dait ta. Jadi leq bis kita misalnya berkendaraan, ngene dengan orang si sekeq no jauh perhentian, si sekeq no ngene Quran. Anang peken ita menganti dengan belanja Quran jawab. Mun ita kan ndeq, leq bis ngene atau leq motor, apa juta HP. Oh, kadang ita ngenuh endah masih. Nobaan kan bedeang ita jadwal. Jadi jauh HP araq jadwal te, jauh Quran ngaji araq jadwal te, kan keno. Kadang misalnya leq peken lembe ngono, mun araq pedagang HP wah kene te. Nah, Maka Bapak Ibu ke ini jadi apa? Ne dakwaan opat si pertama. Lah ndeq tao ngaji, belajar so. Yang ponono kata baginda Rasul, apa bahasa beliau? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Si pertama, pinaq diriq juluq jari dengan siq tao baca Quran, siq tao ngaji. Mun ndeq tao, au muta'alliman, mun ndeq tao belajar. Terang dalam hati apa bahasa pelungguh lo, ndeq tesemel belajar kance bebeaq alif ba ta toaq wah ite ndeq. Mbe angkun teh, au mustami'an. Dengeran dengan si baca Quran. Dengar ya. Telingane konslet ndeq ne bedenger, bemumbe te. Araq dengan ndeq ne bedenger telingane. Bahasa tiang kedok mano. Ngumbe angkun mun ndeq denger. Au muhibban. Demen kita dengan si baca Quran. Oh, demen. Kadang kali tempat tiang araq dengan tadarusan pas Ramadan. Ini araq dengan tadarusan? Maka pas lah tadarusan dengan seluk pinaq dengan si tadarusan agak nekel bet. Mbe kecaran te si maiq-maiq diulangno TK. Oh, semangat kita ngaji. Wah, oh. Wala takun khamisan. Ndeq jari dengan si nomor lima. Apa si nau? Ndeq ne tao ngaji, ndeq ne mele belajar, ndeq ne mele dengaran. Benci kita dengan si baca Quran. Fatahlik, kata baginda Rasul. Celaka ente kalau model yang begini, kata baginda Rasul. Nah, maka Bapak Ibu tiang, ke mulai lengan ke tebarang-barang, adaan waktu ente baca Quran. Lo ndeq tao ngaji, apa je hafal pelungguh iya baca. Kul hu hafal pelungguh iya pelungguh baca. Ayat kursi hafal pelungguh, ayat kursi pelungguh baca. Tuh ada sahabat dulu. Setiap ne jari imam sahabat nih Bapak Ibu, enggak ne jari ayatne. Kuliah kance kulhu. Bahasa ente kuliah kulhu. Ah, bahasa Al-Quran kan Al-Kafirun sama Al-Ikhlas. Sampailah berita ini kepada baginda Rasul. No, araq sahabat ya, ya luntu jari ayatne, tegen jari imam kan. Apa ayatne? Kuliah kance kulhu. Dipanggil orang itu, "Eh, teh sebentar. Tetu, epe kalau jadi imam kuliah sama kulhu, Al-Kafirun, Al-Ikhlas doang ayat pelungguh." "Nggih, ya Rasulullah." "Bener. Limadza qara'ta bihadza? Kan saya doang baca nepe setiap jadi imam." Apa kata sahabat? "Karena dalam ayat ini ada tentang keesaan Allah. Yang pokok demen baca dalam ayat sini." Apa kata baginda Rasul? "Oh, mun anu jana, bihubbika bihi tadkhulul jannah." Karena kecintaanmu terhadap ayat si beru, sino surat si beru, ya insya Allah genamang epe tipaq surga, kata baginda Rasul. Kenapa? Ya demen kita Quran. Nah, ngumbe amun ite naraq lain ayat te inna a'taina kance kulhu lonto. Mun ite ye ndeq ngono kan. Laguq mun ite alasan te ngumbe enggak nafal te. Iya doang hafal kadang ni. Ndeq ngumbe-ngumbe sila. Engkau perlu mu jadi imam. Allahu Akbar, Yasin. Kanggo. Boleh. Kalau menurut boleh aja kanggo. Nih katuan tahu musuh tenang boleh. Misalnya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Kanggo. Ndeq ngumbe-ngumbe secara hukum fikih. Oh, boleh ndak sekeduang ya. Ndak keduang ya. Wah, tiang lain ngaji nahu pas te kelas-kelas apa SMP atau sanawiyah sino. Ingat tiang leq gurung kami no kenyekene ngajar kami sorof. Alhamdulillah, waktu ino agak suean tule. Tengerian tule. Kelem kan, sekitar wah jam 9 ndeq telat doang mule. Mbe lapar, mbe ngantuk selepoku. Setelah sino imam terus, Allah. Waladdallin. Ngene imam ini. Amin. Baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Papah nangane Yasin lalo. Gedak kami ate. Kumbenet lentok telapar selepoq ngantok. Lah tiba-tiba, aduh, lepoq telapar, rusak ngenteng. Masih idup guru, tenang mudah nama apa nih lagu. Lah lagu alhamdulillah. Yasin, Allahu Akbar. Lah anget salute. Ternyata enggak, enggak ada baca Yasin. Lagu aman sah, sah. No. No, obat ate si pertama, mun te mele jari dengan si bagus. Ngone si pertama si pada jauh ya barang-barang. Pertama oleh apa? Ya, dendeq tebalas siq langi kance kebenean. Kedua, tidak apa, jaga ate. Bagaimana caranya? Baca Quran. Dua, tilawatul Quran wa dzikrul maut. Si kedua jari obat ate gen bersih ate ente apa? Wa dzikrul maut. Apa nan dzikrul maut? Sering-sering ingat mate. Apa kan ingat mate, Bapak Ibu? Ingat mate ndeq so maksudne mate wale julu matan tadi temere begoyang. Kan ndeq mele subul, weta si bilang jelo, "Aku ingat mate ni." Ndeq nia sino. Ingat mate no, Bapak Ibu. Itu kan kata baginda Rasul, "Manusia akyasun nas, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Dengan si ingat mate no maksudnya apa, Bapak Ibu tiang? Dengan si setiap apapun si negawe no. Apapun yang dikerjakan, usahakan bernilai ibadah. Dait sino agan nambah bekalna menuju negeri akhirat. Berarti ingat mate no bukan berarti mina ite gen jari dengan si pesimis, ndeq mele begoyang, ndeq. Laguq ingat mate no mina ite gen pacu, ngapain? Pacu persiapan untuk negeri akhirat. Dong apa kenana? Bilang jelo ndeq telupaq. Tepikiran, Bapak Ibu. Apa pikiran ta? Oh, Pak, apa pikiran ta bilang jelo? Hah? Ada dengan sing ngawis, mbe tipaq ngawis jelo ini. Kadang ite araq si mikir kepeng doang tepikiran bagus. Karena ini kan tekadu kita kasih untuk anak istri kita. Laguq Bapak Ibu, ndeq telupaq endah. Apa sino? Ndeq telupaq endah. Bilang jelo kita pikirkan ibadah apa yang kita lakukan hari ini. Kira-kira jelo ni apa yang kita persiapkan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mun tuah ngene Bapak Ibu tiang, ndeq tebani macem-macem. Lalu ite nang mangkat, berniat ite bagus. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ndeq tebani kan ngawe si macem-macem. Apalagi ngawe serbun batur, ndeq tekawa. Kenapa? Kita ingat, oh, saya sedang ibadah, nggak mungkin dikotori dengan yang macam-macam. Ada dengan tokol-tokol, misalnya kena tokol-tokol, ibu-ibu jerau tokol-tokol. Nah, mun tokol sino amun kenti ingat dirina, ingat negeri akhirat, ingat mate, apa maksudna? Ndeqne bani tokol-tokolne sino gawe nyebut si macem-macem. Bahasane kena begosip, anu. Ndeqne bani kan begosip. Kenapa? Dia tahu nanti di negeri akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Menekan dalam Quran surat Yasin sino. Jadi jaman akhirat kelopokan awak sine dapat gen bejawab. Mulut dikunci ama Allah Ta'ala. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Hari di mana mulut ditutup, dikunci ama Allah Ta'ala. Si begong, si bejawab, selapuq anggota badan. Ime wah ie ngebeng dengan, ie gen jawab jeme. Mbe ime, he, wah ku ngebeng dengan. Araq ime si wah ngawis rebun batur, ndeqne muni ne, laguq ie si muni. Tiang rubin, ya Allah. Ie si muni. Tangan mungkin yang sunat tanda tangan untuk yang macem-macem, ya gitu. Semua anggota badan kita nanti ngelapor di negeri akhirat. Dan Bapak Ibu ingat, negeri akhirat no ngeri, serem. Yang kok dalam surah Al-Baqarah, dia sakit isin, "Wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'a." Takutlah kepada hari di mana jelo ino ndeq naraq kita saling perhatian. Ya akhirat. Jadi di akhirat no, Bapak Ibu, selapuqan dengan telanjang. Coba saya telanjang. Sekarang, besen tiang bekelombas. Selapuq dengan bekelombas. Makanya Sayyidah Aisyah bilang dulu, "Baginda Rasul, bagaimana nanti di akhirat telanjang tiang? Dong gitaqne aurat tiang siq dengan?" Oh, kata Baginda Rasul, "Nggak ada orang yang saling memperhatikan itu, wahai Aisyah. Yang diperhatikan bagaimana setelah dihisab, akankah masuk neraka ataukah masuk surga?" Ya pikiran dengan. Ndeq naraq saling gitaq, "Anu beli, ndaraq anu meno." Di akhirat. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? No, kenana mate. Apa? Iya, kenana ingat mate no. Apa itu? Kita persiapkan menuju negeri akhirat kita. Siapanya? Jadi ingat mate no ndeq neminaq ite pesimis, ndeq ite pecuek, ndeq. Justru ingat mati itu bikin kita semangat dalam amal soleh, dalam gawe pegawean te sebilang jelo, Bapak Ibu tiang. Nah, no, resep si kedua, amun te mele gen jari dengan si lebih bagus sesuai dengan hikmah Isra Mi'raj. Telu. Hikmah si ketelu sino amun te mele jari dengan bagus. Baginda Rasul tadi dibacakan oleh sahabat dia ketika Isra Mi'raj, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Baginda Rasul Isra Mi'raj dari masjid menuju masjid. Maka ndeq ne lengan peken menuju peken. Kan dia lengan masjid menuju masjid. Ini sebagai isyarat kepada kita, Bapak Ibu, ke nang umbe-umbe repot, usaha yang tebau be ya nang masjid isi. Pinaqang diriq jadwal nang masjid. Amun tebau full waktu te lime waktu leq masjid, alhamdulillah. Amun ndeq tebau, pinaqang diriq te jadwal piran jaq tebau nang masjid. Umbe jadwal te subuh. Silaq, bau ite nang masjid ke. Lah masih tindoq ite, ente misalnya, oh, bau endang rega. Atau misalnya teman mandi, misal, wah berhajat barang seniraq te kan. Teman mandi, oh, telir selepuan, oh, zohor, masih leq bangket. Misal, asar, masih araq gawe. Nah, maghrib, Bapak Ibu. Masih leq bangket maghrib? Ndeq kan? Masih leq bangket? Oh, oh. Ndeq ne leq bangket laguq leq Pekan Mas Bage ngene bapak. Nah, leq Pekan Mas Bage. Nah, coba Bapak Ibu, Pekan Mas Bage. Nah, berikutnya sang, oh, ke beng maghrib ndeq ne mauq misalnya, Isya. Nah, oh, Isya jaq mbe toq pelungguh. Terang leq bale wai teno jaq ne. Ndeq ne araq sedengan sampe Isya ketimaq leq bangket leq Pekan Mas Bage endah. Nah, artinya apa? Kah, adakan setiap waktu te bareng-bareng ane masjid. Serepot apapun kita. Nah, tegitaq rizkin te ya, ya ngono-ngono lonto rizki ini. Oh, coba gitaq periri sembahyang te coba. Araq dengan begoyang, lah, pontang-panting. Kaki jadi, apa arane, otak, otak jadi kaki selapuq gawe. Aku tercek-cek nih ya, yang ngono lonto rizkina. Araq dengan selo begoyangna, laguq lah aman hidupna. Selo laguq rizkina araq dah lenganan. Ah, mau nang anu, coba kita lirik sholat kita. Coba kita sholat, sang ye ndeq neman tepat. Apa ndeq neman tepat? Mungkin gerakanna, rukun syarat sholatna, mungkin apa, ngono bacaanna, mungkin waktu sholat ndeq teman jaga, mungkin dan lain sebagainya. Ya, pun dalam Al-Quran kan, "Qad aflahal mu'minun." Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Beruntung dengan si beriman si. Sai ciri-ciri pertama, dengan-dengan si khusyuk dalam salat. Bale bawaq sino araq endah sebutangna dengan si jaga-jaga salat. Nah, jadi Bapak Ibu tiang ke hikmah Isra Mi'raj akan terjadi dengan si lebih bagus dari sebelumnya. Satu, kita contoh baginda Rasul. Yang bagaimana? Yang ketika dizalimin, beliau tidak membalas dengan kezaliman, tetapi justru membalas dengan kebaikan dan doa. Yang kedua, Bapak Ibu tiang, nah, Isra Mi'raj baginda Rasul dibelah, diberikan cahaya kepada hati beliau. Sekali lagi, itu bukan hati beliau kotor, enggak. Hati baginda Rasul suci. Itu sebagai isyarat kita endah teperiri akan tebapak. Telu, Isra Mi'raj baginda Rasul dari masjid menuju masjid. Artinya apa? Silaq tebareng-bareng periri salata, temaq ngurang masjid bareng-bareng. Terutama nangkekan rapet waktu bulan suci Ramadan, kita latih diri kita untuk pergi ke masjid. Agan dendeq nama biasa problemana. Kelem pertama full masjid. Kelem terakhir, alhamdulillah, ndeq nepul masjid ni. Nah, sai minaq nepul, sai minaq kosong. Ita Bapak Ibu, ndeqne dengan, ndeqne jin pependah. Ita. Makanya, nah, melalui Isra Mi'raj ini kah kita latih diri kita mumpung dekat wah ni bulan suci Ramadan. Nah, mudah-mudahan araq berkah manfaat untuk kita semua. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.